Mbo'ehára Ángel Javier Segovia, ápe ñaime hína táva Jutýpe, oiko hína peteĩ jehecharamo, peteĩ jehechakuaa ko'ápe ñane irũ Carlos Liberal, ha upéi nde emombe'úta hína ñande mba'apohápa, araka'éguipa reikuaami, reikuaa chupe. Ikatúpa mbo'ehára Ángel emoñepyrũ nde, ha upéi ñañomongetáta Carlos ndive. Katu maitei nde g̃uarã tembikuaajára David Galeano, péina ñamohu'ãvo ko tembiapo kuatia'atã ñeme'ẽ mbo'eharakuéra ombyapyva'ekue táva Jutýpe hembiapo ha omyasãita omotenondétama avei arandu jechauka arandu ñeme'ẽ mayma mitãnguéra pyahukuérape mbo'eharaháicha guaranimegua ha ñande reko Paraguái teetépe, pene ñaime ñomongetápe, ñaime vy'ápe mbarakapúpe, avei yvyrapigue ñembopúpe ha ou ñane rendápe Carlos Rubén Cáceres Larramendia, ñane angirũ jekuaavéva Carlos L-pe, Carlos Liberal y Colorado amo jepe ha'e Carlos Liberal-pe ojekuaa ha aguyje chupe ou haguére avei ñanemoirũ ha ovy'a ñanendive ha tapichakuéra oĩ va'ekue ñanendive avei ko tembiapo ñemohu'ãme ha Carlos L. Che ymaitégui aikuaa guereko guive oiméne pakõi ary, 12 años, areko guive che ha'ekuéra chemboguatáma hendivekuéra kerambipúpe. Che ha'e pe tapicha he'íva ñe'ẽyvoty ikatu hag̃uáicha mitãkuñanguéra apysaitépe og̃uahẽ iñaramboha ñeñomongetakuévo ñe'ẽyvoty poravopyre ha opu'ã hembiayhu rendápe. Che kunumi guive ha'ekuéra ja chemboguatámanga hakykuerikuéra ha avei sapy'apy'a purahéi ha jave pe serenataha rupi, Carlos L, Rey Ferreira, oĩ avei peteĩ che pehẽngue che anama Julio Falcone héra ore irundy roime ha roikundaha táva Jutýre taha'e tavapy ha okaháre avei Kerambipúpe romomba umi mitãkuña iporã porãvévape sapy'ánte roñemuña ituvakuéra ipochy ipire vai ore muña ombokapu ore ári ore averevere avei toro pirépe ha che angirũ ha'e areterei guivéma. Ha ha'e Carlos L. ha'e peteĩ ja'e porãséramo g̃uarã peteĩ omyasãi avei yvytupepo rehe ko'ẽ ko'ẽ rehe ñane ñe'ẽ guarani ha ñande reko Paraguái teete ha upekuévo avei ombojevy, omombarete ha omongakuaa Paraguái tavarandu, Folklore del Paraguay, recupera, fortalece y acrecienta nuestra cultura, nuestro folklore. Péva pukove rupi ojapo peteĩ tembiapo ha amog̃uahẽse avei che chupe ko'ápe peteĩ aguyje, peteĩ popyhy ha nga'u ra'e Tupã amo yvága mombýi omog̃uahẽ hi'ári hovasa akóinte tove ta'ipo'a ta'iñaranduve ha ikatu amo ani iñakãguasuve tuichamíma voi oguereko ha katu tahyepypegua hetave ha tomombarete tombojevy ha tomongakuaa ñane mba'ete che pytyvõ, che popyhy ha che hecharamo avei chupe g̃uarã aguyje nde Carlos L. Carlito, che angirũ ha péina ñaime tembikuaajára David Galeano, ikéra irũ avei omosãmbykýva chupe ndive kuñakarai Norma chupe aguyje ha amoite che pire nupãha ndive avei Silvia Carolina ha kunumikuéra péina oĩ ñanendive ko'ápe vy'apópe Carlos. Ja, Carlos mba'etekópio? Upeichaite mbo'ehára peẽ mokõivéva, especial ndéve g̃uarã mbo'ehára David Galeano ha mbo'ehára nde Ángel Javier, aje ha upéi ne tapỹime che recibi haguére como invitado ja'e chupe especial ja'e chupe ajépa invitado nomás como angirũ. Pende pende katupyretei extraño ko ñane ñe'ẽ teete guaraníme pende che katu pejoparápe. Pejoparápe he'íva ko che katupyry voi porque upéva ógape día de promedio voi ajapo. Sapy'ánte akaru ha al otro día nahániri, upéva ajopara voi. Ha upéicha rupi aje ñane ñe'ẽ pero peje haguéicha peju ñande ñande tavarandu rayhupápe, ñande folklore rayhupápe ha hatãitemi aityvyro ko mba'e ypygue mbarakápe ojekuaáva ha ñane música ha upéi música otro tetãgua mba'éva lo mímonte avei. Opaichagua ko ñaime he'i ko lo mitã ñaime vove vy'ahápe. Ha ñaime vove en farra he'ingo aje ñaime vove en juego he'ingo chiparora ajépa. Upévagui la músico paraguayo heta ivale ja'e chupe ajépa hetaiterei ningo oĩ ivalevéva hína chehegui ápe táva Jutýpe mismo ha oiméne ko este día ningo aje fin de año lento ñamoñepyrũ ramo ñande ary pyahu ha omba'apopa músico-kuéra. Omba'apopa ndaikatúi, che jepe ndaikatúi kuri agueru unos amigos, ajépa avei Ángel Javier oikuaa voi. Che añoite ajetopa ha upéicha rupi añedefende mbarakajáicha hína aje che uña. Osẽ porã nde. Ah, gracias mbo'ehára aguyje peẽme. Emombe'umína, nde piko nde ru, nde sy, mba'éicha héra. Sí, ha che la che túa ja he'íva ko lo mitã ja ohóma amo más allá he'ígui ñe'ẽkuaavéva ajépa omanóma che túa ja ojapóma 15, 16 años rupi Porfirio Cáceres héra va'ekue voi, ajuteño va'ekue voi, aje ajuty Buchípe ojekuaavéva pe, Buchi Cáceres. Heta iñangirũnguerakue oikovéva guiti heta iñamigokuéra guiti ajépa ápe tavajutýpe, lastimosamente voi ha'e oho rehegui ajépa. Che sy katu Victoria Larramendia. Victoria Larramendia. Familia Larramendia, upéicha rupi ningo oiméne otyky chehegui la otyky che reheve. Michĩ ra'ymi la he'íva ku lo mitã la músico, asunto hína alguno músico pe ogustáva ajépa ha uno de la familia che hína la cinco kuimba'e apytépe che iñoite hína la ikarãiva kóva ko mba'e ypygue mbarakápe ojekuaáva. Umi ne hermano-kuérape mba'éicha héra? Ha umíva oĩ hína peteĩ la ijypykue voi Julio César Cáceres, upéi oĩ Mirta Graciela, peteĩ kuña, ha upéi katu tercer hijo JBC, Carlos Rubén, ha upéi oĩ che rapykuéri oĩma Celso, ha upéi oĩ hapykuéri oĩma Estela, peteĩ kuña jey, upéi peteĩ kuimba'e jey Miguel Ángel, omanóma avei ha'e, ha upéi oĩ peteĩ kuña jey Silvia, ha upéi oĩ Higinio Cáceres, peteĩ profesor ko'ápe hína Tavajutýpe ha'e, ha upéi ipahaguetépe oĩ hína peteĩ kuña jey, Leda Victoria Cáceres. Ha nde, nde rógape? Ha ógape katu che ja he'i ku ko che muñaha, no che, mba'éicha ja'e che rembireko, che muñaha hag̃ua, ha che muña jepi aiko, che kerairũ, che costilla, mba'éicha costilla pehẽngue jára, upéva María Antonia Villalba, familia músico avei, karai Héctor Villalba, músico yuteño, rajýre voi aju ajépa. Rembiapokue voi. Upéva la chembo'e ñepyrũ la marakápe la karai Héctor Villalba, ajépa chupe peteĩ última hora-pe a lo mejor nde la título ne entregamo'ãi chéve, pero che nde rajy eme'ẽta chéve ha chupe. Ha upéi ja arekóma avei che ñemoñare. Carlos Alberto. Upéva peteĩ oreko ko'ág̃a 18 años, músico, integrante hína ko'ag̃aitéramo ha'e ápe Tavajutýpe peteĩ agrupación musical Los Brimas, héra hína ha'e percusionista che ra'ýva. Ha otro peteĩ michĩguiti ko'ág̃a peteĩ cuatro añito oreko hína. Ha upéva mba'éicha héra? Ha upéva héra Axel Fernando. Nde, mba'éicha nde eñepyrũ hague pe mbarakapu, pe purahéi ha mba'e? Mba'éicha nemandu'a nde eñepyrũ hague? Ika, ha la che mandu'ahágui ningo por lo menos ajéva, la por lo menos akóngue seis, ocho años kuéra añepyrũma la che abuelo, che abuela umía la che incentivaiterei aka'e la papápe ndogustai lento va'ekue la Músico ko yma ajépa Aragã en mba'e he'i. Ha che la che túa itrabajador, ajépa tropero va'ekue che la che túa. Trópape omba'apo, oñemba'apo trópape águi, Jutýgui ogueraha va'ekue trópa Paraguaýpe, por tierra, 1500 cabeza de, ndaha'éi mba'e aja, omba'apónte aja, omba'apónte ogueraha va'ekue trópa oje'e ave la heta la patrón ojogua la animal, ha upéva ogueraha va'ekue ha'e por tierra. Omba'apoiterei oje'e olea tres meses ma mba'e. Ka'aju ári Paraguaýgui, entonces ou aje otopa che mba'e apracticáta mbaraka hína, ndogustái voi chupe, he'i no, péa Aragã diligencia, eipe'a chugui la mbaraka, toho tombojahu che che renda mba'e he'i aje, toho tomongaru che che renda mba'e he'i. Upéicha rupi aje ha la che abuela ha la che abuelo raka'e che incentivami'i ha chemokañy kañy. Ocho años orekópa añepyrũma che la mbaraka ioliga che hikuái ha ñemiháme apurahéima, ñemiháme apurahéi. La papá ha papáguinte, porque mamá me gustaba voi ahí. Ajépa, mamá che apoyaimi va'ekue la upévape ma'erãpe. Ha pe erekakuaapa rire, nde nemandu'a mba'e aty, mama ndipa repurahéi jepe. Sí, ha upéi aju che por lo menos arekópe 12, 13 años ha Paraguaýpe. Ha Paraguaýpe apo'imimi upérupi, nambopu, ambopu la mbaraka amigo apytépe, upéicha. Upéi katu ajapo che servicio militar. Paraguaýpe, upe tiémpope la servicio militar obligatorio oje'e voi ningo aja. Ha ajapo mante arã, porque he'i algo a lo mitã ajépa che hermano kuéra ojapóma mayores ha papá upéicha guare ahí ha che ma'ẽitei hikuái ha apyta la servicio militar obligatorio ajapo Paraguaýpe, upéva un año ocho meses ogueraha che upéva metete voi dos años. Asẽ ja 17 años, 18 años cumplídoma aju jey la jutýpe. Ha upépe ja ajúma aje ja ambopuvéma la mbaraka, cuartel-pe mismo voi ambopu'imi lo mitãndi upépe, soldado apytépe, areko compañero ajépa ombopuvéva chehegui soldado, pero sin embargo ore ojapo la vy'ápe cuartel ryepýpe. Ha nde pe reikohápe pe repurahéi hague, heta atýma, heta atýpema reime jepe aja. Sí, sí, ápe táva Jutýpe upéva la añepyrũ oñeforma la grupo, upéi oñepyrũ oforma la ore grupo, Los Soñadores Ñuteños héra peteĩ ore entre tres, entre cuatro hi'agu lo mitã roñembyaty ha rojupi escenario, festivales acá locales, departamentales, upéi katu ajépa ajapo che año avei, serenata ha upéva profesor he'i hína ave Javier, sapy'ánte roserenatea péicha grupo, ha integra grupos ha actualmente ko'ág̃a aĩ hína peteĩ Los Diamantes Yuteños, Inocencio Ferreira Cáceres, arpista. Ha oreko la igrupo ha ha'e la director ha roĩ ja ojapóma más o menos 15 años raĩve ndive la Los Diamantes Yuteño grupo folklore Ha pe táva Jutýpe. Upekuévo rejapo avei peteĩ tembiapo hína Pukovépe aja ko'ag̃aite. Héẽ, héẽ, Mba'éicha upéva héra pe ajapo. ne rembiapo upéva? Upéva héra Ha peteĩ, mba'éicha héra pe Pukove? upéva héra Itakaru FM, Radio Itakaru 101.3 FM-pe areko peteĩ tembiapo ñane mba'e teete ja'e chupe, ñane música paraguaya, las campiñas, Ha hoy en día ngo ajépa la radio umívape orekoitei pe comunicación a través de los celulares, a través de tecnología, ha pya'eterei la ñanembovale, la gente mismo ñanembovale. Che ndajapói va'ekue nunca, upéva ndajapói va'ekue, ojapo ko'ág̃a aje cuatro años ojapo hague upéva pe tembiapo, radio-pe chemboliga lo mitã, nde ningo músico folklore, profesor Javier avei chemboliga, he'i che nde heta contacto ereko, nde vale ha facilidad de palabra ereko, akyhyje che la radio-gui. Upéva añepyrũ ajapo, añepyrũ ajapo, ogusta lo mitãme ha ko'ág̃a asegi cuatro años ojapóma. Asaje pyte poty héra peteĩ programa peteĩ areko sábados y domingos, las 12 del día guive las 2 de la tarde peve, asaje pyte poty. Ambopoty la sábado asaje ha domingo ajépa ñañeha'ã ñambopoty ñane ñe'ẽ joparápe ha ñane música ñane mba'évape, marandu ha maitei upekuévo ha'e lo mitãme. Ha departamental hasta inclusive aje radio Itakaru ojekuaa todo el mundo a través de internet, ogueruka salud ñane gentekuéra oĩva España entero lo mitã ogueruka mensaje. Ha péa, péa erévo hína, oiméramo péicha ko'ápe heta hendápe ojehecháta hína. Sí, sí. Ha mba'éicha ikatu nerenói hikuái, mba'e peichahágui oĩramo peteĩ número de teléfono, mba'éicha ikatu oñecomunica la gente nendive peichahágui ág̃a oĩramo péicha nerendúva oikuaaséva ndehegui. Ha pe radio Itakaru FM oguereko la i oguereko hína la iñinternet, mba'éicha oje'éva hína? Sí, sí. La Internet página de internet. comunicación, Internet oguereko radio no, triple W radioitakaru.com. Punto com. Upéva oike, upéva oike ha ja ore Rejuhútama katuete. Sábado las 12 del día ha domingo avei. Ha upéi katu ajépa ikatu che teléfono particular, he'i chofer ijescuela ramo, che upéva che celular che mba'éva, 85 725 739. Péva che mba'évape ikatu avei mensaje ha ikatu avei ñañatende ojuehe. Pévape ko'ápe ijapóva hína ha Ateneo rérape ko'ápe mbo'ehára Ángel Segovia niko peteĩ jehechakuaa ne rembiapo porãita rehe. Ha ndaipóringo peichahágui pirapire, ág̃a oĩ peteĩ jehechakuaa. Ha pe Ateneo tuichaháicha og̃uahẽhápe heta tapichápe ko ñane retã tuichakue javeve ha ambue tetã rupi. Roipota reñandu, reñandu pypukúpe mborayhu añetete roguerekóva nderehe, rohechakuaa ne rembiapo ha pe ipahaitépa poranduséva nde, mboýma regueroguata hína pe purahéi rapykuéri, mboy áñoma ojapo reimeha hína péva dentro de la música? Ha ojapóma upéva 30 años kuéra. 30 años. 30, 35 años ojapo la aiko hague la música rapykuéri ha la jepa siempre péa ko ritmo sapy'ánte ivai sapy'ánte iporã. Oikuaapa oiko lo mitã la upéva la músico kuéra oikuaapa voi hína upéva jepa. Un tiempo niko ñande folklore ajépa oguapyete va'ekue ko opávaicha va'ekue pumbasytarakuéra músico umíva hete ku ohejapa rei imbaraka, hi'arpa, iñacordeón ha oho tetã ambue rehe ojeity otro tembiapópe. Upéicha va'ekue un tiempo ajépa upéi katu a través nde mismo mbo'ehára David nde eikuaa hína ajépa nde heta elucha ñande ñe'ẽ ñande teetére guarani voi remoinge hag̃ua kuri ajépa ministerio-pe voi remoinge hag̃ua heta nde eikuaa upéi Ramón Silva avei ajépa ha upéi peñepyrũ pelucha ñande ñe'ẽ rehe ha ñande folklore rehe ha oguerupa jey lo mitã iñacordeón osẽ ou jey lo mitã oityvyro jey imbaraka oityvyro jey hi'arpa ha oñepyrũ jey ha ñamomba'eguasu jey. Ha ko'ág̃a hetaitemi jey ñande mba'e he'i lo mitã ogueraha jey tenonde gotyo ñande música-kuéra umíva. Músico-kuéra umíva heta umi oguepáma va'ekue hína he'i lo mitã onohẽjoaite jey ipy'ape. Péva he'ise ñahenonde'aha hína peteĩ ndajamo'ãi peteĩ ára pyahu, peteĩ ko'ẽ pyahu aja. Sí, sí. Pe ñane mba'etéva, ñande purahéi, avei peẽ pejehecharamo, pejehechakuaa opárupi avei puraheihára ñane retãmegua. Nde péicha reñandu avei. Upeichaite che añandu mbo'ehára, upeichaite che añandu porque hetáma che la a través de la mediante ko sonserami che ajapo ndaha'éi gran cosa che ajapóva la ella ko mitã heta jaikuaa nde jaikuaa voi heta ivaléva oĩ ñane retãme la como músico, heta ivaléva artista ha pero siempre la peteĩ músico mbaraka jokoha he'íngo peteĩ che tio peteĩ mbaraka ojokokuaáva natekotevẽi ombopukuaa ojokokuaáva kuake oguerojakuaáva ojehecharamo. Ha upéicha rupi, ajépa vy'a atyhápe, ajépa acontecimientohápe, ápe táva Jutýpe mismo añehenói che ha ajapo katuete la vy'ami de acuerdo la che posibilidad. Upeichaite. Nde mbo'ehára Ángel, mba'e ikatu ñambojoapyve pe ipahápe? Ndéko rejapo hína ko mba'eguasu ko'ápe, ko'ápe ñane irũ Carlos ha ambue tapicha puraheihára, tapicha katupyry, oñangarekóva hechakuaápe ñane mba'etee. Mba'e nde reñandu avei peichahápe, ereko chupe ne angirũ ramo, rekakuaa ijyke rehe, ndéma voi emombe'u reho hague hapykuerikuéra, ha peichahápe reñandu hague pe mborayhu añetete ñane mba'évare. Mba'e hemby nde avei eremi hag̃ua ñande kóa ko mba'e rehegua, ko mba'e tuichaite jejapóva ko pyharépe jahechakuaávo Carlos rembiapo ko jutýpe ha ja'évo juty ñane retã ha ko yvy ape ári. Añetehápe ikatu ñande ñamboja'o joaite tembiapo ikatu hag̃uáicha ha'eguéichama voi ñambojevy, ñamombarete ha ñamongakuaa ñande reko Paraguái teete. Ikatu jajapo tembiapo túva hasyháicha ñande rogapýpe jahayhuka kunuminguérape mitãnguérape ñande reko Paraguái. Ñamombe'u chupe mamóguipa ou, mamópa ñandegueraha ha mba'e mba'e porãpa ome'ẽ ñande. Avei mbo'eharaháicha ñande ñane remimbo'ekuérape ikatu jahechauka tape porã oguerúva ñambojevy, ñamombarete ha ñamongakuaáramo ñande reko Paraguái teete. Ñande neñeikotevẽi ñande jereregua, ñande ñande yvy Paraguái ome'ẽmbaite voi ñandéve tekotevẽpy. Ome'ẽmbaite ñandéve mba'ekuaa, ome'ẽmbaite ñandéve ja'uvarã, ome'ẽmbaite ñandéve ñamondevarã. Ñande mbo'eharaháicha upéva jaikuaauka chupekuéra. Ha ñane retã sãmbyhyharakuéra oikéva pe jeporavópe, tapichakuéra jerovia rupive, umía omomba'eguasuva'erã pe hetãguápe. Omomba'eguasu hetãguápe mba'erã ikatu hag̃uáicha ñane mbo'e reko ombohape ñande. Ani ñande jajeroviáti pytaguakuéra reko rehe, pytaguakuéra arandu rehe. Ñande jajeroviárã ojuehe ha pe ñe'ẽ he'íva ndaha'éi ko mavave tembikuaajára itávape, upéva ñambogue'arã. Ñande tembikuaajára añetete'arã ñande távape, ñane retãme, ikatu hag̃uáicha jahecharamo, jahupytyse, jahupyty ha jaipuru ko'e pyahu. Ñande mante jaikóta ñandejeheve he'i ningo che jarýi amyrỹi ha upéichante avei ñande ramoikuéra ñande mante jaikóta ojueheve. Ha Paraguái gua háicha ñande rekópe ñande mante jaikóta ojueheve. Nañaikotevẽi pytagua rehe, pytagua ikatu ñande mboguata yke, pytagua ikatu ñaneguenohẽ ñande rape añetetégui. Iporã ñamaña hesekuéra ha jaiporavo umi mba'e porã oguerekóva ha ñamoinge ñane mba'éramo. Ha katu pe ijypykue pe lampinokuete pe ikaraku pe iñe'ã mbytetépe oguerekóva, Paraguaigua mante oguerúta ñande, Paraguaigua mante ome'ẽta ñande ko'ẽ pyahu, Paraguaigua mante ñanemongakuaáta. Ha upévare che amomba'eguasu ave Carlos-pe ha'e ñane ñane mba'ekuaa omyasãi pukove rupi ha amomba'eguasu avei tembikuaajára nde ne rembiapo ko Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rupive ñamyasãi mba'ekuaa ha che amombe'u nde ápe roime ko táva Jutýpe oime ne po sa arimi mbo'ehára ha umía apyte rupi mbohapy sa arimíma Guarani mbo'ehára añetete oiko chugui. Ikatu rupi Ateneo rupi roñemboja maymaite tapichakuéra iñaranduséva rogaitépe romog̃uahẽ chupe mba'ekuaa ha ko'ẽrõ ára oiko chugui mbo'ehára guaranimegua rojoajupaite. Ha ñañomombarete ha ñañomomba'eguasu ñande ikatu hag̃uáicha jakakuaa ha jagueru ko'ẽ pyahu ko'ẽ porãve ñane ñemuñaekuérape g̃uarã. Aguyje mbo'ehára ndéve ha heta vy'apavẽ ndéve Carlos ko jehechakuaa ndéve ne rembiapo porã hague rehe ha iporã umi mitãrusu nde recháva, mitãkuña, mitãmimi nde recháva ohecha nde rapykuerépe pe tape porã, pe tape potĩ, pe tape tekotevẽ opavavéva jaipuru jaguata hag̃ua. Vy'apavẽ ndéve ha peteĩ maitei paha umi ñande rechávape g̃uarã, Carlito. Ha ja'ehaguéicha maitei horyvéva jey ajépa enterovetépe g̃uarã ha he'ihaguéicha mbo'ehára Ángel ko jeiko porãmba upéva la ajeruréva jajeiko porã ha la che ndajekehái voínte la jutýgui ha upéichante avei maymaitéva angirũnguéragui la música oĩháme vy'ánte voi oĩ. Vy'ánte voi oĩ ha ovy'asévante voi la músico-pe ohenói ha la imbarakarýme Carlos L-pe. Ndéve g̃uarã mbo'ehára David Galeano aguyje ha nahi'ãiva'erã ko ñande jehupyty kóva he'i ko lo mitã ajépa hi'ã ñamopopỹive ha nde katu oriundo prácticamente voína ko táva Juty ajépa oriundo ha entonces ajépa ne terruño ne ñasẽ hague ha nde ndekatupyryháicha ág̃a hechakuaáta oréve che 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 parte guio lado pumbasy tarakuéra músico amog̃uahẽmbaitéta kóva ko nde visita, ahechukáta chupekuéra ág̃a ko ñane entrevista, ahendukáta chupekuéra, ha upéi ág̃a aje nde nde visita rupi aipy'imie rupi jahechápa mbeguekatúpe ndajajoajupái jahávo. Aguyje peẽme g̃uarã mokõivévape. Aguyje nde avei.